Быйылгы турнирга Саха сириттэн 38 спортсмен кытынна. Биһи училищебытыттан түрбэтчэ киһи буолар була. Көрдөрүүбүт оттон иһин куһаана суох диэххэ наада. То диэтэххинэ Россия сборнайыттан холоро бастакы иккис нүөмэрдэ кэлэн кытыннылар. Казахстан, Монголия, Белоруссия командалара эмиэ холоро күүстээхтэр. Ону хотя чемпион суохханан баран иккис, үһүс миэстэҕэ элбэх киһи таҕыста. Оннотон үөрдэрэ диэн эдэр уолаттар холоро тахханнар ити Самсонов Револя курдук, ити Толмачев Максим курдук, бу Кривошапкин курдук холоро бэйэлэриттэн быдан аҕа саастаах уолаттары уонна Россия сборныйга баар иин оҕолору такайтылаатылар. Иннигинэн онтон ити үчүгэй уолаттардаахпытын уонна эрэл баарын холоро көрдөрөр. Ата көстөн турнир сыалын-соругун тэһиттэ диэх баарабын. Ыалдьыттар иин бары довольнайдар. Көрөөччүлэр эмиэ үчүгэй байдык ыарыйдылар. Тустуу эмиэ холор хытыы тустууну интэриэһинэй тустууну холоро көрдүбүт. Ата Револь Самсоновтан биһи маннык холор үчүгүйдүк тустуу диэн наһаа оччо күүппэтэхпит. Ол гынан баран кини бэйэтин холоро кыаҕыттан өссө аһара тустан Россия бастакы иккис нүөмэрдэрин холоро кыайталаата. Онон ити финалга эмиэ үчүгэй күүстээх тустуугута үчүгэй тустууну көрдөрөн даже чуть холоро кыайа сыһын это кыайа сыста диэхпин баарабын. Оннотон кини өссө үчүгэй буолуо. Инник холоро тустуулаах киһи аҕыйах биһиэхэ. Инник барахсыылаах уонна острой тустуулаах киһи аҕыйах. Ону үчүгэй буолуоҕа. Турнир очень хороший турнир прошел. Я очень рад, что память Романа Михайловича Дмитриева увековечилась. И я хотел бы, чтобы еще больше стран участвовало, и чтобы никогда не забыли на земле якутской героя национального, можно сказать, лучшего спортсмена в этой весовой категории Романа Михайловича Дмитриева. Очень были схватки хорошие, некоторые особенно были хорошие. Борьба показалась хорошей. Ну, почему-то в весе 55 не оказалось в чемпионах Якута. Ну, не, желаю, чтобы на следующих соревнованиях якутские борцы показали достойную борьбу.